Ces peb tuaj de zaub ntsis taub thiab. Peb kuj los saib nkawd cov kua txob no, nkawd kuj cog lawm ib koog kua txob ntau ntau no thiab na. Thiab tam no puas txi thiab? Ub, txi ntau ntau sav. Txi ntau kawg li os yom. Twb los. Kua txob kuj ntau ntau kawg nkaus li thiab os, thiab kuj txi txi kawg nkaus thiab. Tiam sis mas tseem txi ntsuab ntsuab. Neb mus saib taum los? Ub, taum kuj ntau kawg nkaus na, tib co taum zoo nkauj xwb. Zoo nkauj kawg na. Nkawd kuj cog lawm ntau kawg nkaus li. Nrog peb mus saib ua ke na. Twb cab hmab kawg li no ces twb yuav txi lawm. Peb zaum tsis ntev xwb ces kuj txi thiab. Kuj ntau kawg nkaus li os yom. Peb ncig saib, peb tuaj de zaub ntsis taub ces peb pom nkawd cov taum no ntau kawg nkaus ces peb kuj los thaij los yees yees rau peb saib ua ke na. Pob kws los kuj daj daj zoo zoo ntais cia kawg li thiab. Taum kuj zoo kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis paub ua dab tsi ces kuj ua taum li no. Tej thaum kuj tau tau li kawg nkaus thiab os. Ces sab ntawm no, sab no ces nkawd muab cog taum li no ces lub roob ntawd ces nkawd kuj tso nyuj, tso nyuj ob tug nyuj nyob saud. Ob tug nyuj kuj nyob ntawm no, ob tug nkaus. Lub no ces peb hu lub roob kheej no, kuj kheej kheej kawg nkaus lub roob no. Ces peb mus saib taum ua ke na. Teb chaws no ces kuj tsis paub dab tsi li thiab os. Kuj ua zaub thiab ua taum li no muag xwb os. Tej thaum ncaj tej thaum tau nqi ces kuj tau me ntsis thiab, ncaj tej thaum tsis tau ces twb tsis muaj neeg yuav thiab na. Tej thaum ua tau tsis muaj neeg yuav ces kuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Vim tias nkawd kuj cog thiaum li no xwb, cog ib thiaum ib thiaum no ces kuj rau nroog li no ces kuj seem ib txoj kab li no pais. Ob peb hnub txi txi no ces kuv mam li tuaj tsom rau peb saib ua ke na. Tam sim no ces kuj tab tom nce nroog nto tas li no. Ces ntawm no ces thaum ub nkawd kuj muab cog cog zaub thiab tab sis mas zaub tej thaum ces kuj tsis tau nqi thiab, tej thaum ces ib muaj ntsib phav xwb ces nab yas los kuj kim kim kawg nkaus thiab, pua los kuj kim kim kawg nkaus li thiab ces ua tsis tau zaub na. Tam sim no kuj ua taum li no ces nws kuj tsis tshua siv pua ntau. Ua taum no ces cia li cog xwb ces sab sab rau qhov tias yus rau nroog xwb os. Txog cov nroog no ces kuj ntau kawg nkaus li na. Phua ces yeej yog phua ob hnub peb hnub mas thiaj li txaus rau npaum li no na. Ces tej no ces kuj yog nkawd cov pob kws, niam txiv koob nkawd cov pob kws. Pob kws twb quav quav kawg nkaus li os. Ob peb hnub no ces yus pib sau pob kws lawm. Ntawm no ces kuj yog ib co ntsis qos ntoo, kuj muaj ib koog ntsis qos ntoo zoo nyob rau ntawm nkawd qab teb no thiab. Ib tsob tsawb thiab pob kws. Yog ib lub hauv yog pas ntses ne, pas ntses tab sis mas tam sim no tsis muaj dej pob. Hauv yog pas ntses. Es pas ntses mas pas ntses tib si tsis muaj dej. Saum no ces yog nyuj nyob na. Vaj zaub nyuj. Lawv twb tsis tso ntses ne. Ob tug heev nyuj nyob saum no. Tsis paub dab tsi li, tu nyuj thiab kuj lam cog taum li no. Pob kws ces pob kws twb zoo ntais kawg nkaus li na. Pob dai tas li no li na. Pob dai dai li no ces kuj zoo sau mus cia kawg nkaus li thiab. Tej zaum tsis ntev no xwb ces peb yuav sau pob kws thiab lauj. Kuj lam tsom tsom tej no rau nej sawv daws saib ua ke xwb na. Txhob xav li cas thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Pem tom no me ntxawm neb na. Taum kuj ntau kawg nkaus li na. Cog tau ntau npaum no mas kuj yog tias rau nraag muaj ceem kawg li thiab. Ces peb mus saib ua ke os. Nkawd cov taum no kuj zoo kawg nkaus li na, av zoo zoo xwb. Av zoo li no xwb ces kuj tsis tau fab li thiab. Ces taum kuj zoo kawg nkaus li. Kuj tsom tsom li no rau peb sawv daws saib ua ke na. Txhob xav li cas na. Kuj tsis muaj dab tsi li thiab ces kuj mus ua liaj ua teb los kuj thaij nyob hauv vaj hauv tsev thiab. Ua noj haus li no xwb os. Nej ho ua qhov thaij tau qhov twg tsis zoo no los nej sawv daws ho pab qhia thiab na. Ntawm no ces kuj yog ib co ntsis maj xus. Lub rooj vag ntawd, lub rooj vag ntawd txwj koob nkawd muaj li ntawd los? Li ntawd thiaj li zoo pais. Ces ntawm no kuj yog cov ntsis maj xus, cas ob peb hnub no niam txwj koob ho tsis de cov no mus muag ne? Ntawm no ces kuj yog cov ntsis maj xus na, kuj ntau ntau kawg nkaus li. Ntau tiag tiag thiab. Ib co mos mos kawg nkaus xwb na. Leej twg xav noj los kuj tuaj de tau thiab na. Ntau kawg nkaus li. Kuj tuaj de tau thiab tab sis twb tsag peb li. Niam txwj koob nkaus li xwb. Ntsis maj xus ntau tiag tiag na. Nej puas nyiam noj los? Kuj ntau kawg nkaus na cov ntsis maj xus no. Txhob muab noj mas. Ces koj ces noj nyoos na. Tsis paub tias cov ntsis no ces ib co kuj hu ntsis maj xus, ib co kuj hu ntsis taub thaj, ib co kuj hu ntsis taub maum na, kuj ntau ntau lub npe kawg nkaus li thiab. Ces tsis paub tias saib nej nyob lwm teb chaws nej hu li cas na, ntawm peb no ces peb kuj hu ntsis maj xus no xwb. Pais ntawm ne pem. Maj mam na, txhob tsuj niam koob nkawd cov zaub na. Kuj zoo nkauj kawg li na, cov taum no. Cov taum no ces nws twb caj nphab nto li no tas ces tsis ntev xwb ces nws yuav txi lawm lauj. Peb yuav mus tsev na, tam sim no na tsaus ntuj thiab ces zoo li ntuj yuav los nag thiab ntuj ua. Peb mus tsev ua ke na, tsam los nag thiab. Tsam no twb yuav tsaus ntuj ces kab kuj quaj quaj kawg nkaus li thiab na. Yuav tsaus ntuj ces peb yuav mus tsev tsam ntuj los nag. Cia lwm hnub peb tuaj de taum no ces peb mam li yees yees rau nej saib ua ke na, tsis ntev xwb ces Nej kuj yuav pom peb tuaj de taum thiab os. Kuj ntau ntau kawg nkaus li. Kuj ntau ntau kawg nkaus li na, puag tom tej no los, puag tom no na, taum kuj ntau kawg nkaus li, puag tom no. Taum kuj ntau ntau kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg. Leej twg xav noj los kuj hu tau thiab os. Tej zaum tsis ntev no xwb ces peb kuj tuaj de thiab. Ces kuj tseem tshuav qhov av na, nkawd tseem yuav cog rau ib phaum, nkawd kuj tseem yuav cog rau ib phaum tshiab rau qhov av na. Koj cov los? Nkawd kuj yuav cog ib qho tshiab rau cov av no thiab. Cov no ces nkawd kuj muab cog los ua xeeb ces nkawd kuj rho los ua xeeb tas ces nkawd kuj tseem yuav cog rau ib phaum taum tshiab rau no na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, peb mus tsev los mam li sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Poob nag ntag, poob nag ces peb yuav mus tsev pob, tsam peb plov nag ne. Ces li ntawd kaus nyob na, li ntawd ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.